Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki konversasion isi, se kan bann abitan Jannah koz avek bann abitan lanfer, dir zot koumsa, "Ma salakakum fi saqar?" Ki kiksoz fer zot rant dan lanfer? Kone ki kiksoz fer zot rant dan lanfer? Kiksoz ki azordi, mwa, mo trouv li pli leze ki enn lezel moustik. Kiksoz ki mwa azordi, mo trouv li pli leze ki enn lezel moustik. E pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna min khayri a'malikum", samem meyer parmi tou bonn aksion ki zot kapav fer. Se ki aksion, ser frer, ser? Se sa ki nou fek fer la, namaz. Kone azordi, mo garson, mo tifi, mo madam, mo misie, pa fer namaz. Me selman mo dir ou, alhamdulillah, bon zanfan. Bon zanfan, mo dir ou. Twa, to pe krwar enn bon zanfan. Li pa koumsa selman. Si mo ankor pe banaliz enn dimoun ki pa fer namaz, so gravite, mo pa'nn konpran namaz ki reprezante dan sa din la. Mo pa'nn konpran, frer. Azordi, mo get tou kiksoz, bon garson, so regar res anba, bon travay, bon fami. Zis ou le dir mwa, eski li fer namaz? Inshallah, fer dua. Fer dua, li koumanse aster. Leres, tou linn res li vinn bon. Zis sa namaz la bizin fer dua. Si li pa'nn konn so drwa anver Allah, li pou konn so drwa anver insan? Eski li pou konn sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, meyer bonn aksion ki enn dimoun kapav fer lor later, se namaz. Mwa, letan ou get mwa, ou kone konbien dimoun mo ede, kone konbien lafin di mwa mo donn manze, ou kone konbien fwa mo donn azan, konbien fwa mo netway masjid, tousala segonder sa. Tousala segonder. Premie namaz. Se pou sa repons ki zot dir, "Qalu lam naku minal musallin." Nou pa ti pe fer namaz. Lefe ki zot dir sa, vedir zot ti kone namaz obligatwar lor zot, wi, non? Donk, ayat la pa pe koz lor bann kafir. Ayat la pa pe koz lor zot. Premie kiksoz ki zot dir, be nou pa ti pe fer namaz, "Lam naku minal musallin." Nou pa ti parmi bann ki ti pe fer salat. Se premie repons ki zot done. Azordi, kouma mo dir ou, samem kiksoz pli leze ki ena dan mo lakaz. Ki mo rant lakaz, mo zanfan pankor fer devwar la, li pa al dormi la. Me selman si mo rant lakaz, li pankor fer Esha, pa fer sa lot kot. Fini. Mo'nn fini la, mwa. Gramatin Fajar, mo zanfan pa leve, be, fose, fose, li ava gagn so roti enn tigit tar, demin konze piblik. Me sinon, pa pou ena nanye. Ki ou pe atann pou ena kot mwa? Non, pa pou ena. Lakoz samem, demin, kan mo'nn fini ferm lizie, premie Fajar ki obligatwar, mo zanfan fini rate. Li pa'nn al fer la, li. Parski kan li ti ankor sou mo responsabilite dan mo lakaz, zame mo ti pe donn li sa labitid la. Zame mo'nn form li koumsa. Donk, ser frer, ser, premie kiksoz ki bann abitan lanfer, ot ke bann non-krwayan, zot pou rekonet ki'nn amenn zot ver lanfer, se sa namaz la. Se sa ki nou apel salat.